Ubhuti wami ndithe ungazi apho zonke sibe wesi for mna. Ndicela hle bhuti wami ngicela uhambe. Uphi? Ake uhambile ekseni. Enangabuya anytime soon. Ndiyacela hle mntasekhaya ngicela uhambe angakufumani apha. Thena ungavela umshiye nje. This can't continue. Khawuzijonge. Ndiyayazi amapolice have been useless. Kodwa kumshiya lo muntu kuzowenza ukukhululeke. Angikwazi ukujonga usisi wami ehlukunyezo olhlobo. Ndiyacela pakisha into zakho ngoku siyama. Le nkunkuma kufanelanga. Umhle sisi wami. Ungathola noba ngophi umfana apha ngaphandle engasoza kufaka kule nkunkuma. Ndiyacela hle. Angikwazi. Enona bhuti wami awuvisisisi. Anvisisisi. Nolwazi. Uba umshilo umuntu lo uzokubulala. Endasoze ndivumele mina lonto leyo. Oko khula wami ndandibukela kuona. Indlela bozimisela ngayo. Indlela bosebenza nzima ngayo. Buhle bakho. Already he has taken that. First it was your light. Then your confidence. Then your voice. Ubomi bakho. Now that asoze mina ndivumele lonto leyo. I will have to stop him. Ufuna ukuthi I have to stop him. Ufuna ukuthini xa usithi I have to stop him? Mina sekufikile nje ngicela uhlale phansi uthule bhuti wami okanye uvela uhambe. Ndiyacela hle mntasekhaya. Oh, Thixo. Oh. Hello. What's the nature of your emergency? Gama lami John Maphumulo. I just killed a man.